teˇ geh chiˇ mvuh a le. Ve awˬ bon htaꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ to leh te chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˬ ve taˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ shiˍ a piˇ. Chi ve lehˬ nawˬ hui te ve awˬ liˇ yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh nawˬ taˇ k'ai, G'uiˬsha nyi ma cawˬ ve biˇ jaˇ ve, a loˍ te tuˬ awˬ pon, bon lawˬ ve ngaˬ miˬ nawˬ ve a loˍ maˇ taˇ, nyi ma awˬ suhˍ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ la piˇ loˬ. Teˇ g'aˇ ve nyi ma ve kanˉ te cawˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ, daꞈ pehˬ daꞈ g'uˇ suhˍ jiˇ k'ai. G'uiˬsha hui gaˇ ve nyi ma te cawˇ ve leh ha pehˍ ve kanˉ, nyi ma pon leh te puiˉ ve htaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na te ve nyi ma G'uiˬsha loˍ ve. G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve awˬ to leh te chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˬ ve taˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ shiˍ a piˇ. Chi ve lehˬ nawˬ hui te kuiˬ ve awˬ liˇ yoˬ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh nawˬ taˇ k'ai, G'uiˬsha nyi ma cawˬ ve biˇ jaˇ ve, a loˍ te tuˬ awˬ pon, ponˬ laˬ ve nyi ma awˬ piˇ nawˬ ve a loˍ pa taw, nyi ma awˬ suhˍ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ la piˇ loˬ. Teˇ g'aˇ ve nyi ma ve kanˉ te cawˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ, veuꞈ daꞈ pehˬ daꞈ g'uˇ suhˍ jiˇ k'ai. G'uiˬsha hui gaˇ ve nyi ma te cawˇ ve leh ha pehˍ ve kanˉ, nyi ma pon leh te puiˉ ve htaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na te ve nyi ma G'uiˬsha loˍ ve. Ponˬ laˬ ve nyi ma awˬ piˇ nawˬ ve a loˍ pa taw, nyi ma awˬ suhˍ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ la piˇ loˬ. Teˇ g'aˇ ve nyi ma ve kanˉ te cawˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ, veuꞈ daꞈ pehˬ daꞈ g'uˇ suhˍ jiˇ k'ai. G'uiˬsha hui gaˇ ve nyi ma te cawˇ ve leh ha pehˍ ve kanˉ, nyi ma pon leh te puiˉ ve htaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na te ve nyi ma G'uiˬsha loˍ ve. Awˬ tehˬ awˬ na te ve chi htaꞈ G'uiˬsha loˍ ve. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ k'a ve k'o, awˬ g'aˇ yuˬ laˇ ve. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ loˬ. Ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha paw tiˉ yoˬ. Yawˇ mvuhˇ miˬ leuˬ la tuˬ te loˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ haꞈ haꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve, nawˬ k'ai kuiˬ nawˬ te kuiˬ hk'a peu-eˬ, taˇ kawˆ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ. Oˇ G'uiˬsha yaꞈ k'aw shehˍ maˇ chehˇ. K'ai kuiˬ yaꞈ k'aw naˬ hoꞈ jaˇ maˇ mawˬ. Yawˇ haꞈ tuˬ nawˬ po cawˬ chehˇ laˇ. Nyi ma taˇ luˬ hpehꞈ paw g'a hpuˇ cawˬ, G'uiˬsha po laꞈ sheh ca G'uiˬsha naˆ meuˇ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ haꞈ haꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve, nawˬ k'ai kuiˬ nawˬ te kuiˬ hk'a peu-eˬ, taˇ kawˆ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ. Oˇ G'uiˬsha yaꞈ k'aw shehˍ maˇ chehˇ. Piˇ laˇ ve daꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ nawˬ awˬ pon kaꞈ g'a hteˇ te sheˍ. A hui awˬ to awˬ g'euˆ cawˬ chehˇ sheˍ, ka tiꞈ tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ loˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ haꞈ haꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve, nawˬ k'ai kuiˬ nawˬ te kuiˬ hk'a peu-eˬ, taˇ kawˆ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ. Oˇ G'uiˬsha yaꞈ k'aw shehˍ maˇ chehˇ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aˇ maˇ haiˬ ve, g'a hpfuhˇ ve htawˇ ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, awˬ suhˍ haˉ g'awˇ ve g'a hpfuhˇ htawˇ, yawˇ moˍ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Aˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aˇ maˇ haiˬ ve, g'a hpfuhˇ ve htawˇ ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve k'oˆ ve g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, awˬ suhˍ haˉ g'awˇ ve g'a hpfuhˇ htawˇ, yawˇ moˍ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ k'o piˇ lawˬ jaˇ. Hk'aˬ ma nyi ma luˬ htawˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ chehˇ htawˇ, yawˇ htaꞈ ngaˬ to to chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Aˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, awˬ tcuhˉ yaˇ hk'aˇ maˇ haiˬ ve, g'a hpfuhˇ ve htawˇ ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve k'oˆ ve g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, awˬ suhˍ haˉ g'awˇ ve g'a hpfuhˇ htawˇ, yawˇ moˍ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ k'o piˇ lawˬ jaˇ. Hk'aˬ ma nyi ma luˬ htawˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ chehˇ htawˇ, yawˇ htaꞈ ngaˬ to to chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Dawˇ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ ngaˬ hui geh chehˇ k'o piˇ lawˬ jaˇ. Hk'aˬ ma nyi ma luˬ htawˇ, hk'aˬ ma ha lehˬ chehˇ htawˇ, yawˇ htaꞈ ngaˬ to to chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ to to chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. yoˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ bon hk'a peu-eˬ piˇ laˇ chehˇ taˍ ve ca k'awꞈ maˇ peuˬ. Ngaˬ ve Jawˇmawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ pa lo ngaˬ hui jiˇ laˬ htaˇ, ngaˬ hui awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ g'a kehˉ tcuh laˇ, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ k'o, k'a muiˬ hkawˇ awˬ suhˉ k'a leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'a nuˇ kuiˬ htaꞈ peꞈ pa taˇ taˍ laˇ, nawˬ bon yehˬ hk'aw ngaˬ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ chi lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ awˬ bon hk'a peu-eˬ piˇ laˇ chehˇ taˍ ve ca k'awꞈ maˇ peuˬ. Bon yehˬ hk'aw ngaˬ g'a chehˇ ve awˬ yanˇ chi lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ awˬ bon hk'a peu-eˬ piˇ laˇ chehˇ taˍ ve ca k'awꞈ maˇ peuˬ. Ca k'awꞈ maˇ peuˬ. Yeˍsuˆ nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ, awˬ nyi awˬ ha awˬ yanˇ maˇ shiˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo peuˬ maˇ la ve awˬ heˆ kaꞈ, hpehꞈ la piˇ la chehˇ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ bawˬ daꞈ cawˬ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, maˇ cawˬ maˇ hawˍ daꞈ ve mvuhˇmiˬ, chaw yaˇ hui hkuˇ maˇ heˆ ve a naˍ, miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ la peuˬ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ la tuˬ, ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ gu peuˬ laˇ. Yawˇ yaꞈ la htaˇ nyi ma yehˬ shawˉ chehˇ ve, yawˇ ve chaw htaꞈ awˬ bon piˇ tuˬ yoˬ. Laꞈ tuˬ awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, chi beuꞈ chi beuꞈ nawˬ gu taˍ loˬ. Yawˇ yaꞈ la htaˇ nawˬ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ jaˇ piˇ jaˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ tuˬ laˇ. Yeˍsuˆ nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ, awˬ nyi awˬ ha awˬ yanˇ maˇ shiˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo peuˬ maˇ la ve awˬ heˆ kaꞈ, hpehꞈ la piˇ la chehˇ-oˬ. Mvuhˇ hawˉ hk'aw yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ, awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ la neˇ peuˬ. Mvuhˇ hawˉ hk'aw behˬ maˇ htaˇ meuˇ leh, awˬ nyi awˬ hk'oˆ hpfuhˇ yaˇ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ la tuˬ, ka tiꞈ yeˬ leh nawˬ gu peuˬ laˇ. Yawˇ yaꞈ la htaˇ nyi ma yehˬ shawˉ chehˇ ve, yawˇ ve chaw htaꞈ awˬ bon piˇ tuˬ yoˬ. Laꞈ tuˬ awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, chi beuꞈ chi beuꞈ nawˬ gu taˍ loˬ. Yawˇ yaꞈ la htaˇ nawˬ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ, daꞈ jaˇ biˇ jaˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ tuˬ laˇ. Yeˍsuˆ nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ, awˬ nyi awˬ ha awˬ yanˇ maˇ shiˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo peuˬ maˇ la ve awˬ heˆ kaꞈ, hpehꞈ la piˇ la chehˇ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ bawˬ daꞈ shawˍ daꞈ yaꞈ daꞈ ve, maˇ cawˬ maˇ hawˍ daꞈ ve mvuhˇmiˬ, chaw yaˇ hui hkuˇ maˇ heˆ ve a naˍ, miˬguiˬ chi hk'oˆ hpehꞈ la peuˬ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yeˬ leh nawˬ gu peuˬ laˇ. Yawˇ yaˇ laˇ htaˇ nawˬ hk'e taˇ teˇ shawˉ chehˇ ve, yonˍ ve chaw htaꞈ awˬ bon piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ tuˬ awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, chi beuꞈ chi beuꞈ nawˬ gu taˍ loˬ. Yawˇ yaˇ laˇ htaˇ nawˬ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ biˇ jaˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ tuˬ laˇ. Yeˍsuˆ nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ, awˬ nyi awˬ ha awˬ yanˇ maˇ shiˍ. Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ heˆ kaꞈ, hpehꞈ la biˇ la chehˇ-oˬ. Awˬ hk'aw yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ, awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ la neˇ peuˬ. Nawˬ hk'aw pehˇ maˇ htaˇ meuˇ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpfuhˇ yaˇ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ la tuˬ, hk'a te yeˬ leh nawˬ gu peuˬ laˇ. Yawˇ yaˇ laˇ htaˇ nawˬ shawˉ chehˇ ve, yonˍ ve chaw htaꞈ awˬ bon piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ tuˬ awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh, chi beuꞈ chi beuꞈ nawˬ gu taˍ loˬ. Yawˇ yaˇ laˇ htaˇ nawˬ te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ biˇ jaˇ tehꞈ yawˇ k'oˆ tuˬ laˇ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ maˇ taˍ sheˍ htaˇ, shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui g'a k'awꞈ te ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo bon lawˬ la taˍ ve ngaˬ hui ve caˇ leh maˇ awˬ moˍ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ Ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca laˬ puiˉ law k'o, bon yehˬ chi ve teˇ shiˍ hawˉ lo le teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ teˇ shiˉ 22 nyi, shaˍ g'uˇ bon lawˬ hpehˇ peuˬ aˉ hk'awꞈ nawˉ k'o, ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ yaˇ liꞈ henˇ awˬ e ve htaꞈ dawˇ nawˇ piˇ ve bon lawˬ pawehˇ te tuˬ yoˬ mehˍ le. Chi pa taw teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve shawˉ teˇ shiˉ, shaˍ g'uˇ bon lawˬ hpehˇ peuˬ k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ liꞈ henˇ awˬ ve htaꞈ bon lawˬ ve pawehˇ te piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon pawehˇ lonˉ, hteˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te ve awˬ yanˇ maˇ moˍ mehˍ le. Shaˍ teꞈ k'o shaˍ awˬ paˇ g'aˇ hteꞈ neˇ laˇ-oˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ awˬ hk'aw chehˇ ve awˬ moˍ yaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ kaꞈ maˇ k'oˆ, bon pawehˇ lonˉ awˬ k'ai dawˇ ve chaw law k'o, awˬ meh keu laˇ tuˬ ve chi teˇ shiˉ awˬ leh meuˇ le. Ngaˬ hui kaꞈ maˍ kaꞈ hpawˇ laˬ geh awˬ meh ca keu piˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ shawˉ leh meuˇ le awˬ meh keu laˇ tuˬ ve htaꞈ, ลงทะเบียน te laˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ tuˬ ve, mehˉ leˬ leh caˬ doˍ teˇ caˇ le, mehˉ leˬ leh caˬ doˍ teˇ caˇ yaˇ liˇ liˬ 22 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ ce. Hk'e te leh yawˇ po taˇ kaꞈ taˇ laˇ taˍ-oˬ le. Mehˉ leˬ leh caˬ doˍ yaˇ miˇ liˇ liˬ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ ce. Hk'e k'o hk'e leh, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw awˬ pon le, dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ tuˬ awˬ pon bon g'a lawˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ aꞈ te leh, April ha pa awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ hk'a gaˬ le. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ aꞈ te leh April ha pa awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ hk'a gaˬ le, shawˉ teˇ ha pa awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ hk'a gaˬ, ngaˬ hui Caˇ laˇ ve maˇ ceuˇ cawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ gu tuˬ ve กรรมการ ehˉ teˇ chuˆ teh taˍ laˇ ve htaꞈ กรรมการ ehˉ teˇ chuˆ nawˬ hui awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ chi htaꞈ hk'aˬ hk'e ve gu gaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, mvuhˇ kaˬ lo loꞈ la kuiˬ, loꞈ la kuiˬ yehˬ miˉ hpeꞈ paˇ lo k'a muiˬ liꞈ teh kuiˬ teh a taˍ le. Mvuhˇ ve htaꞈ ca yuˬ leh nawˬ hui ve มือถือ yuˬ leh, oˇ ve QR code te laˇ ve สแกน yuˬ a. Hk'e k'o awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi oˇ kaˬ lo tawˆ la-oˬ le. Hk'e awˬ liˇ awˬ hk'aˇ oˇ kaˬ lo tawˆ la-oˬ. Hk'e te leh oˇ kaˬ lo tawˆ la laˇ ve teˇ htaˇ, nawˬ hui gu gaˇ ve ceuˇ cawˬ awˬ hk'aw caˉ daꞈ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ hk'aˬ ve teˇ taw le, aˬ htoꞈ ma pa taw gu gaˇ ve le k'oˆ leh oˇ ve htaꞈ bvuhꞈ keu laˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ le le a shiˍ laˇ ve le. Coˇ ve coˇ ve k'o hk'e leh a, coˇ ve a nawˬ te yuˬ a laˇ k'o hk'e awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ Caˇ laˇ ve maˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ chi cawˇ kaˬ lo tawˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi teˇ shiˉ aꞈ taˍ leh awˇ ha pa awˉ lawˉ teˇ shiˉ hk'a gaˬ, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ liꞈ yehˇ laˬ chehˇ ve chi htaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh g'aꞈ me ve leh awˬ ceuˬ teˇ hkui hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ law k'o hk'e leh nawˬ hui ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ ve pa taw leh, mvuhˇ ve liꞈ te laˇ ve cuˇ hk'e le ve QR code te laˇ ve htaꞈ nawˬ hui สแกน yuˬ a leh aˬ htoꞈ ma awˬ pon gu gaˇ ve le, aˬ htoꞈ ma teˇ taw le hk'aˬ ve teˇ taw le nawˬ gu gaˇ ve k'oˆ leh, oˇ ve กรรมการ ehˉ teˇ chuˆ htaꞈ shaˍ neuˉ laˇ tuˬ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ moˍ yaˇ hk'a hpehꞈ ve law k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ caˉ daꞈ leh nyi hk'aˇ maˇ suh mehˆ kaꞈ gu gaˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ law k'o hk'e leh, mvuhˇ kaˬ lo loꞈ la kuiˬ yehˬ miˉ hk'aw laꞈ mehˍ hpawˇ teh a taˍ leh oˇ ve ca yuˬ leh teˇ g'aˇ le le สแกน yuˬ a leh te laˇ hto laˇ shiˍ laˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Chi teˇ hkui taꞈ taˍ leh ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taꞈ te k'ai tuˬ yoˬ le. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ taw g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ k'a meuˇ le naˍ baꞈ 155 htaꞈ teˇ geh k'a leh chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Htaꞈ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, teꞈ chehˇ leh kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ viˇ nyiˇ hpawˇ cawˬ ve aˉ htaw hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ tcuhˆ leh, nyi ma leh co ha htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ muꞈ ku awˬ ciˉ leh awˬ caw paw htaꞈ maˇ k'oˆ, juˇ pawˍ leh pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ leh heuˆ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve tehꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ te ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. nyi ma teˇ chi teˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ-a. Miˬguiˬ mvuhˇ naw ma shaˍ hpaˍ laˬ hpaˍ htaˇ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpa ceˬ shehˍ hpaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh lehˬ chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ, yawˇ yaꞈ ve teˇ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui kuiˬ pui cawˇ ve Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ yuˬ sheh yuˬ nyi haꞈ shaˉ gaˬ laˇ ve pa taw, ponˬ taˍ ve teˇ shiˉ htaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi ve teˇ nyi g'a miˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ, k'ai kuiˬ la kuiˬ, kanˉ te caˇ kuiˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ caˇ kuiˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, tawˍ ve tsuhˇ ve, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ poˬ yaˇ poˬ laˇ leh, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui k'awꞈ ciˇ la leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ tuˬ, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ, awˬ yanˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ peꞈ laˇ ve Awˬ pa-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ, a shaꞈ teˇ hk'aˇ, ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve htaꞈ pa taw, shu awˬ pon hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve, nyi ma luˬ ve, shiˍ taˍ leh g'a te yaꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ shiˍ maˇ nawˇ leh g'a te yaꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehꞈ laˇ-oˆ. Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ htaꞈ yuˬ leh tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Leuˉ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ nawˬ htaꞈ maˇ keunˍ ve chaw hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ kuˬ yuˬ leuˉ yuˬ leh nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve Awˬ pa-oˬ, bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ geh lo cawˬ ve Yaˇ hpu tiꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htawˇ kaꞈ, miˬguiˬ chi hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ pa taw, g'a pfuhˇ g'a taˆ g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon teˇ ceuˬ le le ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve hkanˍ suh laˇ ve Awˬ pa-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Leuˉ leh ngaˬ hui teˇ nyi le leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ beˇ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve, cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ feu daꞈ peu daꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ htawˇ gaˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa-oˬ, shawˉ naꞈ nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo jiˇ loꞈ la taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, nawˬ geh lo dawˇ law ve heuˆ gaˇ ve, loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui lehˬ maˇ shiˍ maˇ mawˬ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hpehꞈ haꞈ chehˇ ve, dawˇ law chehˇ ve, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mvuhˇ naw ma yehˬ miˉ hpaw leh nawˬ laꞈ sheh chi leh keu daꞈ ve awˬ bon shinˉ, chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htaꞈ naꞈ laˇ gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh lo lawˬ gaˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ g'a nuˇ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon htawˇ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Leuˉ leh k'o, ngaˬ hui chi teˇ hkui ehˉ miˬ na chehˇ ve awˬ e htawˇ kaꞈ laꞈ tcuh laꞈ haˉ naˬ chehˇ ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ awˬ ceuˬ chi hk'e ve g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve nyi ma luˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ha k'aˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e le, nawˬ laꞈ sheh sheˍ leh yawˇ awˬ hk'aw lo taˍ piˇ sheˍ htawˇ piˇ sheˍ. Yawˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo ha ha na la leh, G'uiˬsha-oˬ, suhˍ hpawˇ nawˬ a lo cawˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh htaꞈ a shaꞈ teꞈ puiˉ te hpehꞈ tuˬ leuˉ leh nawˬ yawˇ awˬ hk'aw lo nyi haꞈ shaˉ gaˬ piˇ sheˍ. Yawˇ htaꞈ g'a nyi g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ ha teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ nyi ma zuhˬ chaweh taˍ leh hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ htawˇ gaˬ piˇ-oˬ. Mawˇ la peuˬ ve hk'e le, g'a caˇ g'a dawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ htawˇ lo chehˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ caˉ leh lawˬ gaˇ sheˍ ve mehˉ leˬ caˬ dawˬ ve yaˇ miˇ le le, 22 hk'awꞈ biˇ peuˬ paw, 22 hk'awꞈ biˇ ve paw nyi k'awꞈ gaˬ miˇ ve htaꞈ htawˇ kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Paw la ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh 22 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cuˇ leh ca nyi ca haꞈ shaˉ ve k'o leh ngaˬ hui ca te maˇ g'a. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ biˇ la hpehꞈ la ve lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shaꞈ gaˬ la peuˬ ve hk'e le, uiˍ la peuˬ ve hk'e le, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, k'ai kuiˬ la kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˉ leh nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Keunˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo caˉ leh naꞈ piˇ gaˬ piˇ sheˍ. Leuˉ leh henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ la kuiˬ teˇ ceuˬ le le, awˬ chawˇ awˬ paˆ mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˬ yaˇ geh awˬ chawˇ paˆ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a te ve teˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ ve awˬ meꞈ hponˇ maˇ chaweh yawˇ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh shu nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ g'a yuˬ chehˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ hk'oˆ lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui caˇ kuiˬ g'a kuiˬ te kuiˬ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ca g'a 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 leh, a shu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ keunˍ daꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ ga piˇ g'a hpehꞈ tuˬ Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, chi teˇ pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ liˇ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ te la chehˇ ve, 52 pawˆ biˇ ve Htaiˇ liˇ bon hpawˇ leuˉ ngaˬ hui hkeh ngaˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˇ la taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'e le, awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ Htaiˇ liˇ hpawˇ maˇ k'oˆ, hkeh hpawˇ lo maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ gu leh te k'ai chehˇ ve yoˬ. Loꞈ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ ceuˬ le le maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ kanˉ chi ve htaꞈ g'a yehˇ cawˇ ve ceh teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, dawˇ law gaˇ law taˍ ve hk'e le hk'a sha sha g'a hpehꞈ tuˬ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'a gu leh g'a hehnˇ chehˇ ve laˬ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ha lehˬ ha k'a laˬ ve hk'e le ha lehˬ k'a bon pawehˇ chi teˇ pawˆ te ve htaꞈ pa taw, nawˬ ve awˬ meꞈ hponˇ maˇ chaweh tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ leuˉ leh, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ meuˇ kuiˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ G'uiˬsha yuˬ piˇ sheˍ leuˉ leh, bon pawehˇ chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ g'a paˍ laˇ tuˬ ve maꞈ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve shaˍ a lonˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hk'aw lo htehꞈ piˇ lawˇ piˇ leh ga la taˍ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh lawˬ gaˇ sheˍ ve chi beuꞈ ve awˬ tcuhˇ yaˇ lehˬ, haiˬ jaˇ ve awˬ tcuhˇ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw g'a hpaw g'a jawˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ, suh ve luˬ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui leuˉ leh laꞈ tcuhˍ laˇ hpehꞈ chehˇ ve, mvuhˇ nyi tawˆ awˬ k'awˇ tcuh lo hpehꞈ chehˇ ve leh, maꞈ chi ve teˇ pawˆ htaꞈ pa taw miˬguiˬ chi hk'oˆ lo diˇ jaˇ ve yoˬ. Naˍ manˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chaw yaˇ teˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ te leh, naˍ manˇ teˇ hpaˍ htaꞈ paˍ yaꞈ shawˍ yehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw maꞈ lonˉ maꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo g'a suh g'a naˬ chehˇ ve, g'a hpaw toˉ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ g'aw yuˬ sheh yuˬ piˇ-oˆ. Nyi aꞈ sha piˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo, miˬguiˬ hk'oˆ lo yehˬ hawˍ pa teˇ hpaˍ jeˬ chehˇ ve hk'e le nyiˇ hpawˇ hpawˇ lo htawˇ kaꞈ, na heuˆ na g'a leh k'aw jehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ, dawˇ sha gawˬ leh ve miˬguiˬ teˇ peˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve leuˉ leh ngaˬ hui htaꞈ dawˬ chehˇ ve maˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon htawˇ dawˇ nawˇ ve yoˬ. Maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ la ve ngaˇ hk'awꞈ hpaˆ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ca k'oˍ teˇ hpaˍ k'ai leh mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ miˍ shiˍ taˇ te ve, suh ve, luˬ ve, sheˆ ve, teˇ nyi kehˉ teˇ nyi maˇ jaˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'uˬ chi teˇ hpaˍ haˆ haˆ po k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, jehˬ hawˍ pa teˇ hpaˍ jeˬ chehˇ ve hk'e le nyiˇ hpawˇ hpawˇ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ na heuˆ na g'a leh, cawˇ daꞈ heuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ peˆ k'awꞈ hpehꞈ leh, shu nyi hk'aˇ suh jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ ha lehˬ dawˇ sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ te piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve cehˇ caˬ shaˍ lo nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ g'a maˍ g'a hto laˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon hkawˇ chi ve teˇ pawˆ g'a kaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peꞈ la pa la leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ suh lo a shaꞈ teꞈ puiˉ teˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui shaˍ lo htawˇ kaꞈ yawˇ g'a gu g'a hehnˇ chehˇ ve hk'e le, daꞈ ve kawˬ ve hawˬ hpu yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, k'oˆ tcuh yaw ve hk'e le, hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ k'oˆ maˍ laˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ, leuˉ leh yawˇ ve yehˬ k'a awˬ pon htawˇ nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ shu mvuhˇmiˬ lo chehˇ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca leh kanˉ g'a te chehˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chehˇ cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon naˍ piˇ sheˍ. Leuˉ leh ngaˬ hui cehˇ caˬ shaˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ pon htawˇ kaꞈ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh, teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'a va ve, nawˬ htawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo ceh tiˉ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lawˬ k'ai peuˬ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yaˇ hpu Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ peu ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. teˇ hkui ngaˬ hui hpu taˇ shaw tuˬ yoˬ le. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve yaˇ nehˬ awˬ moˍ leh shaw chehˇ htaˇ hkawˇ yehˬ k'a leh chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. nawˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ chi ve gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo teˇ geh k'awꞈ hpawnˬ la leh, nawˬ ve bon htaꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve hk'e le, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve teˇ g'aˇ le le Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ ve hk'e le, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon yehˇ laˇ sheˍ. Leuˉ ve k'o, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve nyi ma co ha awˬ to htawˇ kaꞈ nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ puiˉ tuˬ htawˇ gaˬ laˇ sheˍ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui nyi haꞈ shaˉ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ yehˇ puiˉ tuˬ kaꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ sheˍ tehꞈ, hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chaw awˬ moˍ lonˉ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve le, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 204. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve tuˬ ve, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˆ uiˍ ve 3, 2 Tiˆmoˉseˍ ka naˆ uiˍ ve 3, ka naˆ ehˉ 16 te leh 17 hk'a geh hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ kawˍ piˇ ve htaꞈ pa taw cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw lehˬ, hk'aˬ hk'e te leh biˇ ve chaw leh daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon gu taˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ, Liꞈ hpu lehˬ maˍ piˇ ve venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ sheh maˇ k'oˆ a laˇ nawˇ lawˬ ngaˬ hui mvuhˇ kaˬ lo program te teh laˇ ve mvuhˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ pawˆ ngaˬ hui hpu taˇ shaw htaˇ, maˇ k'oˆ hk'a peuˬ pun bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ lawˬ peuˬ a laˇ k'o liꞈ hkawˇ ehˉ k'a tuˬ ve keu a le. Ngaˬ hui k'a dehꞈ maˇ dawˇ nawˇ daꞈ mehˆ kaꞈ maˇ g'a k'a jaw leh mehˆ kaꞈ tawˇ maˇ g'a law k'o hk'e leh, ngaˬ hui bon lawˬ la ve teˇ htaˇ mvuhˇ kaˬ lo tehꞈ laˇ ve program ehˉ oˇ ve hk'awꞈ nawˉ paˇ awˬ k'a muiˬ hkawˇ chi ve nyiˇ maˬ keu laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na sheˍ htaˇ, chi teˇ hkui lawˬ hkawˇ ve ngaˬ hui teˇ geh tuˬ leh laꞈ k'awꞈ ceˇ caˇ daꞈ la teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ le. สวัสดีครับ k'oˆ leh laꞈ k'awꞈ teˇ hk'e ceˇ caˇ daꞈ la le. Ngaˬ hui shinˉ nyi shinˉ nyi mehˆ k'awꞈ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh le. Bon jaˇ le. Ngaˬ hui bon lawˬ la ve mawˬ mawˬ daꞈ chehˇ ve yaꞈ hk'aˇ laꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ leh awˬ, hk'aˬ hk'e k'ai ve teˇ g'uiˬ na uˉ maˇ g'a te daꞈ jaw maˇ g'a te daꞈ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ le. Bon lawˬ hpehˇ k'awꞈ ve teˇ g'uiˬ cawˬ ve pa taw leh hk'e k'o yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw laꞈ k'awꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ teˇ geh te ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ ve maˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo mui a ve teˇ chaw teˇ g'aˇ le le leh awˬ ha awˬ hk'aw nyi chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo สวัสดี tehꞈ k'oˆ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw a ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ lehˬ daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la tuˬ ve maˇ keunˍ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw venˇbaˆ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ heˆ law k'o, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui loꞈ la maˇ keunˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon uiˍ jaˇ, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ to awˬ hk'aw hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ na g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawꞈ laˇ htawˇ laˇ, nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve yawˬ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ nawˬ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Chaꞈ chiˇ ve neˇ hehˍ kanˇ hk'aˇ kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Naˍzaˍrehˆ awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ tsuhꞈ leh g'aꞈ k'oˬ ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui co ha hpawˇ lo nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e le ve awˬ hk'aw, ngaˬ hui g'a chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Facebook awˬ hk'aw suh maˇ k'oˆ, TikTok awˬ hk'aw suh maˇ k'oˆ, te keu chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ le. Hk'aˬ hk'e te keu chehˇ ve le. Chi ve awˬ hk'e leh, hk'aˬ maw maw teh g'a ve k'oˆ ve nawˬ maˇ shiˍ le. Maꞈ yaˇ pfuhˇ toˇ leh caˇ tuˬ ve k'oˆ ve, maꞈ hpehꞈ laˇ k'o caˇ tuˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, chi ve vuiˬ a k'oˆ leh, chi ve vuiˬ a k'oˆ leh, chi maw maw teh leh caˇ g'a ve k'oˆ ve, oˇ ve chi hiˉ chi hiˉ ve oˇ ve caˇ law k'o hk'e leh, awˬ teˇ poˍ caˇ ve hk'e le te hkanˍ g'a ve mehˍ. Maꞈ yaˇ caˇ tuˬ ve k'oˆ leh hawˇ chehˇ ve teˇ g'uiˬ cawˬ mawˬ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yonˍ maˇ g'a le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh caˇ tuˬ maˇ cawˬ laˇ k'o, chaw yaˇ chaw chehˇ maˇ g'a mehˍ k'oˆ ve pa taw leh, caˇ tuˬ a yeˇ te leh caˇ tuˬ k'oˆ ve gu tehꞈ mehˍ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ le. Leh teˇ hpaˍ hpaˍ-oˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e hpehꞈ ve pa taw, nawˬ hui โทรศัพท์ teˇ g'uiˬ caˉ daꞈ yaw daꞈ chehˇ ve chi kaꞈ, mvuhˇ hpe awˬ hpehˇ taˆ ve ดาวเทียม teˇ g'uiˬ caˉ daꞈ leh te chehˇ ve pa taw leh, awˬ maꞈ hpehꞈ laˇ k'o, coˇ hk'e ve kaꞈ cawˇ bawˆ kuiˉ cawˇ bawˆ baˬ g'a ve awˬ ceuˬ k'awꞈ te teh g'a peuˬ ve pa taw leh, hpiˇ ehˍ feh te laˇ k'o hk'e leh, yehˇ maˇ g'a laˇ k'o, nawˬ htaˇ naˆ hk'a hk'aw hpfuhˇ ca keu a ve kaꞈ, chi maˇ maˇ keu a kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o vuiˬ caˇ tuˬ teˇ baꞈ kaꞈ nawˬ maˇ cawˬ la ve pa taw leh awˬ hk'e leh, htaˇ naˆ hk'a hk'aw teˇ chi maˇ maˇ taˇ keu yuˬ tawˆ la leh nawˬ kaꞈ hk'aw ca teh a, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ a laˇ puiˉ k'o, yehˇ tuˬ ve ca faˍ meh kaꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ le. Awˬ lawn k'o, hpfuhˇ ca yeˇ uiˍ ve pa taw, hpfuhˇ maˇ cawˬ k'o hk'e leh, lehˉ ceuˬ lehˉ yaꞈ te maˇ g'a ve pa taw leh k'oˆ leh, chi hk'e le ve tawˇ yaw chehˇ ve kaꞈ cawˬ le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw k'oˆ chehˇ ve kaꞈ cawˬ. Na maˇ na leh te maˇ te ve chi ngaˬ hui htaꞈ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ ve chi yawˇ ve kanˉ leh le hk'aw yawˇ k'oˆ ve, oˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve. Chi ve ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ, loˍ ve awˬ ceuˬ nyiˇ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh tawˇ yaw laˇ chehˇ, shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ chehˇ ve g'a mawˬ ve. Teˇ ceuˬ a htoꞈ ma le, hpu shi awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ a htoꞈ ma le, caˇ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gu teh cawˇ ve awˬ ceuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ hpehꞈ cawˇ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ hpu shi maˇ heˆ. Caˇ tuˬ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ ve chaw caˇ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ dawˇ ve, maˇ caˇ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ, maˇ g'a caˇ k'o lehˬ suh la k'oˆ ve, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma uiˍ a paˍ teˇ moˍ caˇ puiˉ paˍ law k'o, awˬ teˇ puˍ taˇ caˇ k'oˆ ve chaw suh k'oˆ law ve hk'e le k'ai ve le. Caˇ gaˇ jaˇ meuꞈ jaˇ ve. Laiˉ pawˆ k'awꞈ hk'e leh, tawˇ kaꞈ hehˉ chaweh te yaw piˇ ve le. Ngaˬ yehˬ shehˍ ma kaꞈ mui htiꞈ ca nyi ca nyi k'o, shu kawˇ lonˉ awˬ chi te ve hk'e ca te k'o, Laˇ huˍ yaˇ geh tiˉ chehˇ ve pa taw leh kawˇ lonˉ ve maˇ g'a caˇ ve pa taw, chi ve nyi k'o meuꞈ jaˇ k'oˆ ve hk'a dehꞈ hpaw a k'ai leh nyi a k'o le le. A lo naˍ gaˇ ve nawˬ chi meuꞈ k'o chi teˇ k'awꞈ nyi a g'a caˇ tuˬ ve teˇ hkui k'oˆ piˇ ve le. Caˇ tuˬ ve a meuꞈ ve k'o, oˇ hk'e dawˇ ve hk'e k'o hk'e leh caˇ ga puiˉ paˍ law k'o, oˇ hk'e le ve hk'aw nyi leh a shu chi hk'e caˇ la k'o, hk'e caˇ la k'o, awˬ leh meuˇ k'o, hk'aˬ teˇ hk'aˇ mehˍ ve, ceˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ hk'aˇ caˇ tuˬ mehˍ ve, oˇ hk'e le ve g'aꞈ yuˬ g'aꞈ caˇ k'ai ve kaꞈ cawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ ce a htaˇ, neˇ laˬ leh yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ awˬ meuꞈ law k'o haˉ pui yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ. Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve, Yoˬ law le, ngaˬ meh leuˇ ve yaˇ 40 nyi gaˬ leh hk'e leh, awˬ meuꞈ jaˇ ve yoˬ law vaˬ teˇ hkui nawˬ k'oˆ laˇ nawˇ la ve, awˬ chi ceˉ uiˍ ve teˇ shiˍ hpfuhˆ pui aꞈ. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw yaˇ awˬ caˇ tuˬ a pa taw a shaꞈ teꞈ ve mehˆ. G'uiˬsha ve nyi ma pui aꞈ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ teˇ hkawˇ le le a pa taw leh a shaꞈ teꞈ ve tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ ve awˬ kaˍ awˬ nu veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpu shi mehˆ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ ve chi a ma pa taw leh a yeˇ uiˍ ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi nyi sheˍ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ gu laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve hk'aw k'ai g'a tuˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve co ha hpawˇ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh, cuˇ g'uiˬ hpehꞈ pa taw, Liꞈ hpu hpehꞈ pa taw le. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la mvuh la g'a tuˬ, awˬ to uiˍ la tuˬ chi cuˇ a pa taw leh awˬ hkuiˉ puiˍ le, awˬ e ve cuˇ a pa taw leh, mehˆ kaꞈ ngaˬ hui dawˬ ve cuˇ a pa taw leh, chi a pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ ve 1 Peˍtruˆ ka naˉ uiˍ ve 2 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Paw la geh sheˍ ve yaˇ ehˉ cuˇ g'uiˬ meuꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e cawˬ piˇ k'oˆ ve co ha hpawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui shiˍ gaˇ ve, kaˇ gaˇ ve, na gaˇ ve le, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la piˇ k'oˆ ve. Nawˬ hui yehˬ shehˍ ma hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh yehˬ k'a cawˬ ve teˇ hpaˍ le, yaˇ nehˬ yaˇ nu chaw yaˇ miˇ haˉ maˇ heˆ sheˍ law k'o shiˍ tuˬ yoˬ. Yaˇ cawˬ laˇ law k'o, yaˇ paw laˇ law k'o hk'e leh, yaˇ haꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ cuˉ g'a tawˍ piˇ ve le. Yaˇ haꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ caˇ tuˬ g'a caꞈ ve. Shiˍ jaˇ yaˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ caˇ yaˇ gaˬ laˇ k'o, yawˇ meuꞈ a laˇ k'o, hawˬ a laˇ ve laˇ mehˆ kaꞈ, teˇ ceuˬ te a laˇ k'o, neˇ haˉ awˬ e hpehꞈ ve chaw shiˍ jaˇ le, oˇ hk'e te a laˇ k'o, yaˇ chi cuˇ meuꞈ ve mehˍ k'oˆ ve. Hk'e k'o yaˇ kaꞈ teˇ nyi ma ma g'awˬ zuhꞈ leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ cuˇ maˇ g'a dawˬ maˇ g'a caˇ kaꞈ ngehꞈ kaꞈ maˇ te ve k'oˆ ve chaw, maˇ cawˬ paw la kuiˉ la ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ le. Oˇ hk'e le ve chaw, oˇ hk'e le ve yaˇ ehˉ law k'o g'a duˇ tuˬ ve yoˬ. Teˇ nyi nyi maˇ caˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ k'ai maˇ te leh, awˬ hkawˇ shaˉ kaꞈ maˇ kaˇ, ngawˇ ngawˇ ngeh ngeh kaꞈ maˇ kaˇ ve law k'o hk'e leh, g'a duˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ paw la awˬ leh teꞈ oˬ teꞈ la oˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ la k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ law k'o hk'e leh, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ le, teˇ nyi ve i oˬ kaꞈ shehˆ pawˆ k'oˆ ve chaw, cuˇ g'a dawˬ ve yawˇ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ co hpawˇ ha hpawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ paw la, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ awˬ suhˉ cawˬ. Venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui suh a ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw leh ngaˬ hui teꞈ la-oˬ, teꞈ la-oˬ leh co ha hpawˇ a shaꞈ cawˬ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui meuꞈ ve shiˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ la cawˇ ve. G'a caˇ law k'o kaꞈ, caˇ mehˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la cawˇ ve. Ngaˬ hui awˬ caˇ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui caˇ mehˍ ve awˬ chi teˇ poˬ aꞈ cawˇ laˇ k'o, awˬ chi teˇ ceuˬ aꞈ cawˇ laˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Hk'e le le htaˇ k'o hk'e leh teˇ hkeh tiˉ caˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mehˬ a laˇ ve teˇ pawˆ k'o hk'e leh, chu-e la ve kaꞈ kawˆ ve k'oˆ ma, uiˍ-e la ve kaꞈ hkiˉ ve, ความดัน kaꞈ hkiˉ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ k'awꞈ keu laˇ ve k'o hk'e leh, teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh htehꞈ la ve le. Mehˬ ve, mawꞈ k'aw cawˇ ve le, hkuiˉ ve, chi pa taw leh awˬ hk'e jehˇ maˇ g'a-o ve, uiˍ-e la puiˉ ve, hkiˉ kaꞈ yaꞈ piˇ a neˇ hkeh awˬ กำลังกาย te leh naˉ naꞈ loˆ baˬ k'oˆ k'o le, naꞈ naˆ te yawˇ a k'oˆ k'o, oˇ hk'e-o laˬ ve k'o mehˬ ve pa taw leh, hk'e k'o ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ teꞈ la-oˬ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ taˇ caˇ-oˆ k'oˆ laˇ kaꞈ caˇ gaˇ ve ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw cawˬ cawˇ ve k'o, taˇ na-oˆ k'oˆ laˇ kaꞈ na ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la g'a ve teˇ ceuˬ awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve k'o, awˬ kaˍ awˬ nu maˇ cawˬ mehˍ. awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ hk'e ca te leh nawˬ co ha hpawˇ lo ca uiˍ la g'a tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, co ha hpawˇ lo ve caˇ tuˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve a pa taw leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a hk'e le shiˍ tuˬ awˬ pon ceh maˇ k'oˆ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a uiˍ la mvuh la piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui a uiˍ la tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve. Chi a pa taw leh, teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi ngaˬ shiˍ jaˇ, hkawꞈ chi hk'awꞈ law cawˬ ve a ma k'oˆ piˇ kaꞈ k'oˆ g'a jaˇ, Liꞈ hpu hk'aˬ teˇ hk'aˇ cawˬ ve a k'oˆ g'a jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve co ha hpawˇ uiˍ la ve a k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, maˇ uiˍ la. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve co ha hpawˇ le, maˇ uiˍ la ve. Chi hk'e le law k'o, yawˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shiˍ ve na g'a ve chi awˬ hk'e leh cuˇ yiˍ awˬ pon ceh hpehꞈ ve, yawˇ ve a shaꞈ co ha hpawˇ ve awˬ bon maˇ hpehꞈ. Chi a pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ uiˍ la gaˇ dawˇ law k'o, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ a yeˇ g'a te ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a henˇ shiˍ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na g'a tuˬ g'aˇ hteꞈ te ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la mvuh la tcuh laˇ tuˬ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve a pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ na g'a tuˬ ve cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve, haˍ jaˇ ve, haˍ jaˇ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te ve k'o, maˇ te g'a maˇ hpehˇ, cawˇ caˇ leh te g'a htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui te ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve chi awˬ hk'e leh, g'aw ve k'oˆ ve ceh mehˆ, shu bon k'awꞈ maˍ laˇ ve ceh, shu k'awꞈ k'oˆ laˇ ve ceh kaꞈ nyi ma hk'aw nyi ma zuhˆ ve, leh deˇ gaˇ ve, k'oˆ gaˇ ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ shiˍ k'o pehˇ chaw taˇ ca k'oˆ la hk'e-o laˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui co hpawˇ ha hpawˇ uiˍ la gaˇ ve chaw, ngaˬ hui lehˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ. Maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ chi ve hk'e leh ngaˬ hui heuˆ gaˇ jaˇ cawˇ ve, ngaˬ hui loˍ jaˇ cawˇ ve le. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve maˇ k'oˆ, k'a muiˬ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve bon maˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ to htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to kaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui maˇ kaˇ gaˇ, maˇ na gaˇ. Chi hk'e hpehꞈ law k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'ai ve le k'oˆ ve htaꞈ maˇ hawꞈ daꞈ-o vaˬ le. Nawˬ yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, dawˇ cawˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, tawˇ yaw daꞈ chehˇ ve maˇ k'oˆ, oˇ hk'e le ve awˬ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e leh, chaw haˉ paˍ ve yaˇ miˇ haˉ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ kaˇ gaˇ jaˇ le. Yaˇ miˇ ma ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve kaˇ gaˇ jaˇ. Kaˇ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ mawˬ-a gaˇ ve k'o, mawˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ, awˬ paˇ awˬ hk'a dehꞈ chehˇ-a gaˇ ve le. Awˬ paˇ awˬ hk'a dehꞈ chehˇ gaˇ ve k'o, awˬ lawn k'o haꞈ ve k'oˆ ve a pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Teˇ naˍ liꞈ maˇ heˆ, 30 naˍ hti mui-a kaꞈ chehˇ maˇ g'a-o le. Hiˆ hiˆ naˇ naˇ mvuhˇ meuˆ ve hk'e le hk'aˬ hk'e te-a maˇ heˆ, chaw gaˇ-a maˇ heˆ, oˇ gaˇ-a maˇ heˆ le. Mehˆ hpfuhˇ kaꞈ nawˬ tiˇ a lo ma te hk'e naˉ naˉ tawˇ yaw gaˇ ve leh k'o k'awꞈ hk'e leh, bon maˍ paˍ kaꞈ teˇ pawˆ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ la ve cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi g'aˇ hteꞈ kaˇ gaˇ, g'aˇ hteꞈ kaˇ gaˇ cawˇ ve leh G'uiˬsha paˇ awˬ chi g'aˇ hteꞈ chehˇ gaˇ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ hpehꞈ la law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi co ha hpawˇ lo chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve. Hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ kaˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui co ha hpawˇ lo naˬ ve, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo a naˬ cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ ve, a maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ cawˬ la le. Awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ caˇ maˇ gaˬ le. Chehˇ haꞈ chehˇ chawˇ te laˇ k'o, yaꞈ piˇ awˬ kaꞈ maˇ caˇ gaˬ k'o hk'e leh hk'e ce tiˉ yoˬ le. Maˇ caˇ k'o hk'e leh maˇ peuˬ ve le. Hk'e k'o hk'e leh, hpu shi ca g'a kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ g'a ve k'oˆ leh, tehꞈ leh chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ le. Awˬ caˇ maˇ gaˬ laˇ leh, caˇ maˇ mehˍ laˇ, caˇ maˇ gaˬ laˇ lo hk'aˬ hk'e k'ai le. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'ai ve le. Mawˇ aꞈ na e, naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ aꞈ na e. Hk'aˬ hk'e k'ai ve le, ngaˬ ve awˬ hk'a dehꞈ maˇ caˇ mehˍ laˇ k'oˆ ma, aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, ciˉ tehꞈ nyi ciˉ chaꞈ nyi k'oˆ ve hk'e awˬ laˬ ve le. Awˬ caˇ mehˍ gaˇ ve, awˬ caˇ g'a gaˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ hk'e le caˇ hpehꞈ gaˇ ve nyi ma cawˬ la ve, chehˇ maˇ g'a le, maˇ caˇ gaˬ laˇ k'o, hk'e k'o co ha hpawˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui maˇ na gaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ paˇ ngaˬ hui maˇ chehˇ gaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi a yiˇ maˇ te gaˇ laˇ law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui awˬ to htaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi cawˇ ve k'o, bon lawˬ leh le, Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ ve co ha hpawˇ aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ cha kuiˬ cawˬ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ maˇ na gaˇ ve chi ngaˬ awˬ hk'aw cha kuiˬ a ma cawˬ le k'oˆ leh, Awˬ ha hpu geh mehˆ kaꞈ G'uiˬsha geh ngaˬ hui jiˇ loꞈ la leh bon lawˬ leh ngaˬ hui awˬ to cha kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve chaꞈ nyi cawˇ ve k'o, leh oˇ ve yuˬ baˬ cawˇ ve le, oˇ ve yuˬ baˬ cawˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na g'a na hpehꞈ tuˬ nyi ma cawˬ la tuˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi maˇ te. Awˬ ceuˬ oˇ ve chi hk'a dehꞈ teh ve le, awˬ ceuˬ oˇ ve chi hk'a dehꞈ teh ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ co ha hpawˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la tcuh ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve maˇ dawˇ cawˇ ve chi g'aˇ hteꞈ hpehˇ peuˬ veuˇ a leh awˬ leh meuˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ dawˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi-oˬ ve oˇ hk'e le awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca cawˬ puiˉ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la g'a tuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui co ha uiˍ la tcuh laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ jaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ kaˇ gaˇ jaˇ cawˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ cawˬ le, ponˬ laˬ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ a jaw ve hk'e le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Goˬ shehˍ liꞈ hiˉ htaˇ, nyiˇ taˇ naˬ shehˆ taˇ naˬ hiˉ htaˇ, co paˇ hawˬ hpawˇ chehˇ leh, ngaˬ hui a loˍ kaꞈ naˆ tawˇ piˇ laˇ ve chi aˉ hk'aw taˇ k'awꞈ e, aˉ hk'aw k'awꞈ e k'o hk'e leh, yawˇ a maˇ k'oˆ laˇ maˇ hto laˇ lo k'o dawˇ a mehˍ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ chi hk'awˇ k'awꞈ e ve k'o maˇ vuiˇ leh le, yaꞈ k'aw juˇ k'oˆ leh hk'awˇ k'awꞈ e ve nawˬ. Hk'e te leh k'awꞈ la ve, k'awꞈ la leh hawˬ hpaˇ yaˇ chi ca hto e ve lo k'o, a loˍ kaꞈ naˆ le, yawˬ laˇ teˇ g'aˇ aˉ hk'aw k'awꞈ e k'oˆ ve nawˬ kaꞈ maˇ hto hto te aˉ hk'aw hk'awˇ k'awꞈ e k'oˆ leh, ngaˬ geh laꞈ k'oˆ piˇ k'oˆ laˇ ve k'o, awˬ hkawˇ kaˇ ve le. A loˍ kaꞈ naˆ ngaˬ geh laꞈ k'oˆ piˇ k'oˆ laˇ ve, po htoˇ ve teˇ nyi a taˍ leh, liꞈ hiˉ hpehˇ leh goˬ shiˍ hk'aˇ yaꞈ la law k'o leh, oˇ yawˇ aˉ k'aꞈ g'uˇ suhˉ nyi peuˬ a nyi sheˍ. Yawˇ lehˬ g'uˇ leuˉ g'uˇ leuˉ tehꞈ nehˇ tehꞈ nehˇ maˇ te to chehˇ law k'o, teˇ hk'aˇ hpaˍ leh oˇ paˆ yaꞈ e le. Yawˇ lehˬ oˇ teˇ hk'aˇ chehˇ law k'o leh, oˇ teˇ hk'aˇ maˇ k'ai, oˇ hk'aˇ jaˇ paˆ cawˬ leh mvuhˇ peuˬ taˆ hk'aw lawˬ k'aˇ ceh leh mvuhˇ lawˬ k'aˇ yaꞈ leh co paˇ hawˬ hpawˇ k'o, awˬ yanˇ hk'a cawˇ cawˇ e mawˬ le. Oˇ hk'e te ve yawˇ htaꞈ hpaw toˇ ve, yawˇ laꞈ k'oˆ piˇ, yawˇ geh laꞈ k'oˆ piˇ, taˇ k'oꞈ e k'oˆ kaꞈ maˇ na k'oꞈ e k'oˆ laˇ ve pa taw leh, yawˇ htaꞈ mawˬ daꞈ tuˬ ve chaw maˇ hpehꞈ. G'aˇ hteꞈ cawˬ toˇ ve mawˬ a laˇ k'o g'a hpaw toˇ ve hk'a dehꞈ g'a nyi toˇ ve hk'a dehꞈ g'a nyi a ve le. Yawˇ maˇ jawˬ maˇ hkehˇ teˇ hkui tiˉ mawˬ daꞈ la ve hkiˇ ve. Chi hk'e te kaꞈ, teˇ shiˉ shiˉ peuˬ k'ai laˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ meh ca htoꞈ daꞈ e laˇ ve k'oˆ ma, oˇ yawˇ yehˬ jaˇ leh maˇ chehˇ mawˬ dawˇ meh oˇ tawˆ la law k'o, a laꞈ nawˬ teˇ g'aˇ taˇ k'oꞈ e k'oˆ maˇ na ve, k'oꞈ e ve yawˇ kaꞈ maˇ hto hto te leh, oˇ leh, oˇ yehˬ g'oꞈ pa ku a ve oˇ ve, poˬ g'aꞈ ku a ve g'aˇ suhˍ baˆ oˇ ve ciˍ yeˇ, laꞈ naw hieh te leh teˇ htu e ve teˇ maˬ awˉ kaˍ laˇ leh laꞈ sheh k'oˆ dawˆ a k'oˆ laˇ ve le. Teˇ maˇ lawˬ awˬ paˇ gaˬ leh le hk'e te laꞈ sheh k'oˆ piˇ tehˆ tehˆ teˇ hk'e nyiˇ hk'e dawˆ ce leh hehˆ. Teˇ pawˆ k'o aˉ hk'aw taˇ k'oꞈ e meh k'oꞈ e k'o yawˇ htaꞈ hk'ai hto meh k'o laˇ, oˇ ve teˇ nyi hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, a loˍ kaꞈ naˆ hk'aˬ chehˇ kaꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ k'o, a loˍ kaꞈ naˆ hk'aˬ teˇ hk'aˇ chehˇ kaꞈ te chi maˇ heˆ ngaˬ k'ai gaˇ k'ai k'ai hpehꞈ ve yawˇ aˉ hk'aw hpaiˇ k'awꞈ liꞈ guiˇ ve le. Oˇ htaˇ ve yaˇ ehˉ htaˇ hpaiˇ te, hpaiˇ g'aˇ hteꞈ te, yawˬ g'aˇ hteꞈ te pehˬ oˇ hk'e taˇ cawˇ leh shehˍ k'aw shehˍ ma hkui gaˬ ve, zuhꞈ yawˇ kaꞈ maˇ zuhꞈ la meh lo teˇ moˍ k'o yawˇ aˉ hk'aw hpaiˇ dawˆ ve le. Maˇ k'oˆ oˇ ve hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na gaˇ ve, G'uiˬsha paˇ awˬ maˇ loꞈ la gaˇ ve, bon yehˬ maˇ laˬ gaˇ ve chaw laiˉ pawˆ laiˉ k'o ngaˬ hui G'uiˬsha hpiˆ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh, G'uiˬsha geh k'ai k'o hpeuꞈ maw laˇ k'o maˇ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha geh k'ai k'o awˬ ceuˬ oˇ ve a beˆ laˇ k'o tawˆ la k'o hk'e leh, maˇ haꞈ yuˬ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui htaꞈ tiˉ k'oˆ laˇ ve hk'e le, ngaˬ htaꞈ tiˉ k'oˆ laˇ ve hk'e le, chi hk'e k'ai ve pa taw leh, G'uiˬsha paˇ lo maˇ laˬ gaˇ ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chaw kuiˬ cawˬ ve pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui vuiˇ daꞈ k'ai ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ uiˍ la tcuh laˇ g'a ve. Chi pa taw leh awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ hpehˇ baˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ caˇ ve hk'e le, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ chi ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Co ha hpawˇ lo uiˍ la-oˬ maˇ uiˍ la-oˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ tehˆ laˇ g'a ve, tehˆ maˍ laˇ g'a ve. Heˍbrehˇ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 11, 14 hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Heˍbrehˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve, Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ lawn chi aꞈ kehˉ naˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ maˇ g'a le. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ pa taw, nawˬ hui chaw mawˇ maˇ hpehꞈ sheˍ pa taw, nawˬ hui na maˇ g'a k'o, chi teˇ hkui nawˬ hui na maˇ g'a sheˍ ve pa taw, awˬ lawn chi ngaˬ k'oˆ laˇ cawˇ kaꞈ nawˬ hui maˇ k'oˆ laˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la-oˬ laˇ, co ha hpawˇ maˇ uiˍ la laˇ k'o, tehˆ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Chi pa taw a yeˇ uiˍ ve le, a yeˇ uiˍ ve. Nawˬ co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ maˇ uiˍ la-oˬ k'oˆ ve chi nawˬ liꞈ hpu hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'aw peuˬ ve le maˇ tehˆ. Nawˬ co ha hpawˇ uiˍ la maˇ uiˍ la-oˬ k'oˆ ve chi nawˬ bon hk'aˬ nyiˇ g'awˇ mawˬ le maˇ tehˆ. Nawˬ co ha hpawˇ uiˍ la maˇ uiˍ la k'oˆ ve chi nawˬ hpu taˇ hk'aˬ maˇ keu le maˇ tehˆ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hui ma shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw, chaw mawˇ hpehꞈ ve chaw chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve chaw hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui nyi law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve le. Shu te yaꞈ piˇ kaꞈ shu htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ g'a ve le. Venˇbaˆ maˇ taˍ, maˇ dawˇ keu, maˇ tawˇ keu. G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw k'oˆ laˇ law k'o, shu k'oˆ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Nyi ma sha leh ha lehˬ leh te gaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la ve, tawˆ la laˇ law k'o hk'e leh co ha hpawˇ uiˍ la ve le. Co ha hpawˇ lo uiˍ la ve chaw hpehꞈ ve. Chi pa taw leh a yeˇ uiˍ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui co ha hpawˇ lo uiˍ la-oˬ laˇ hk'aˬ maˇ uiˍ la ve le. Chi hpaˇ chaw mawˇ hpehꞈ, oˇ hpaˇ chaw mawˇ hpehꞈ, co ha hpawˇ lo k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ te tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaˇ yehˇ ehˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve le. Yaˇ yehˇ ehˉ k'oˆ ve chi dawˇ a ve maˇ g'a k'o vaꞈ guˬ te ve, hawˬ ve le. Yaˇ yehˇ ehˉ k'oˆ ve chi heuˆ gaˇ laˇ k'o veh daꞈ ve maˇ g'a k'o hk'e leh dawˆ daꞈ ve, chi ve chi yaˇ yehˇ ehˉ ve taˇ heꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ hpehꞈ a laˇ law k'o hk'e leh, chi hk'e le maˇ ca veh yuˬ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve a maˇ ca veh yuˬ mehˍ le. A shu yawˇ hk'aw yawˇ heuˆ gaˇ k'o, a shu yawˇ hk'aw yawˇ ca k'ai ve, shu a maˇ ca k'oˆ, shu a maˇ ca yaꞈ daꞈ, maˇ ca dawˆ daꞈ, chaw mawˇ heuˆ gaˇ laˇ k'o, hawˉ a ve law k'o na vuiˬ ve hpu cawˬ law k'o le vuiˬ g'a ve chaw mawˇ chi chi hk'e le ve taˇ heꞈ cawˬ ve. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ hui kaꞈ co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, awˬ yaˇ yehˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ shawˍ laˇ. Vaꞈ kuˬ te chehˇ ve le, chi maˇ g'a k'o vaꞈ kuˬ te, oˇ maˇ g'a k'o vaꞈ kuˬ te, chi te laˇ cawˇ kaꞈ maˇ te laˇ k'o vaꞈ kuˬ te, oˇ te laˇ cawˇ kaꞈ maˇ te laˇ k'o vaꞈ kuˬ te. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, maˇ dawˇ maˇ gaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve k'oˆ ve maˇ cawˬ le. บังเอิญ k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ awˬ pon maˇ cawˬ ceˇ. Hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ le le chi G'uiˬsha yawˇ nyi leh a hkaw-anˬ piˇ ve, ngaˬ hui maˇ gu gaˇ pa gaˇ ve pa taw. Hk'e k'o hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ oˇ ve pa taw leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ g'aˇ hteꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ g'aˇ hteꞈ peꞈ pa law k'o hk'e leh chaw mawˇ hpehꞈ la ve co ha hpawˇ uiˍ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh shiˍ jaˇ. Liꞈ hpu k'oˆ laˇ k'o, k'oˆ daꞈ kaꞈ maˇ ca g'aˇ lawꞈ lawꞈ k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ taˇ heꞈ k'awꞈ te tawˆ laˇ k'o, chi te maˇ cawˇ, oˇ te maˇ cawˇ laˇ k'o vaꞈ kuˬ te ve, nyi ma maˇ sha ve le. Hpu leh hpu leh yehˇ yehˇ hk'e ca te guiˇ chehˇ ve law k'o hk'e leh, yawˇ Liꞈ hpu shiˍ jaˇ ve na g'a ve oˇ ve chi yawˇ awˬ pon cuˇ yiˍ ceh hpehꞈ ve, a shaꞈ maˇ hpehꞈ le. Awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ-oˬ ve maˇ hpehꞈ ve htaꞈ chaw mawˇ hpehꞈ laˇ, yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ laˇ, tehˆ g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui mawˬ ve. Co ha hpawˇ uiˍ la-oˬ ve chaw law k'o hk'e leh chaw mawˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ ve. Co ha hpawˇ lo maˇ uiˍ la sheˍ ve law k'o, yaˇ yehˇ hk'e le a shaꞈ teꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ-oˬ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ-oˬ laˇ. G'uiˬsha mawˇ G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ k'oˆ kaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ maˇ g'a sheˍ ve le. Venˇbaˆ hpehˇ daꞈ k'oˆ hpehˇ maˇ g'a sheˍ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ leh G'uiˬsha nyi ma beuˆ laˇ kuˬ laˇ nawˬ laˇ tcuh laˇ-oˬ kaꞈ, te maˇ g'a ve, chiˇ aꞈ maˇ g'a ve, k'ai maˇ g'a ve, awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui hk'aw lo cawˬ chehˇ sheˍ law k'o leh, ngaˬ hui lehˬ co ha hpawˇ maˇ uiˍ la sheˍ ve. Chaw mawˇ k'oˆ ve chaw, te cawˇ ve te yehˇ yaˇ gaˬ laˇ law k'o hk'e leh, awˬ yanˇ gaˬ laˇ law k'o, awˬ kaˍ awˬ nu a yeˇ maˇ uiˍ ve, maˇ te cawˇ sheˍ ve tehꞈ leh oˇ te cawˇ ve teˇ maˬ g'uˇ suhˉ laˬ ve. Hk'e law k'o ngaˬ hui kaꞈ co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui heuˆ gaˇ leh ngaˬ hui dawˇ leh te gaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha ve a loˍ gaˬ laˇ k'o hk'e leh, tehꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ g'uˇ suhˉ te puiˉ ve chaw mawˇ ve taˇ heꞈ le. Chi hk'e le ve htaꞈ tehˆ g'a ve chi awˬ hk'e, chaw mawˇ hpehꞈ la ve co ha hpawˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hui co ha hpawˇ chaw mawˇ hpehꞈ la-oˬ laˇ maˇ hpehꞈ la-oˬ laˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve le tehˆ nyi g'a ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve, uiˍ la tuˬ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui htaꞈ peꞈ pa laˇ maˇ g'a. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e leh, a loˍ bon lawˬ caˍ jaˇ leh, bon lawˬ puiˉ jaˇ leh, bon g'a lawˬ laˇ k'o hk'e leh, puiˉ lawˬ ve k'oˆ ve puiˉ mui bawˬ e lawˬ lawˬ htaˇ hk'a geh kaꞈ lawˬ puiˉ ve le. Oˇ hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui mawˬ k'o, a loˍ chi hpaˇ chi ma G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la jaˇ law, co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ law, a loˍ bon lawˬ puiˉ jaˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ mehˍ laˇ. Bon lawˬ puiˉ jaˇ ve co ha hpawˇ uiˍ la k'oˆ ve maˇ heˆ awˬ le. Lawˬ puiˉ ve chaw chi yawˇ lawˬ puiˉ lawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ yaꞈ hk'aˇ co ha hpawˇ uiˍ la k'oˆ ve mehˆ. Co ha hpawˇ lo uiˍ la-oˬ ve chi awˬ hk'e leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve, Liꞈ hpu hk'aˇ suh Liꞈ hpu k'oˆ a ve hk'e le te tawˆ la ve, oˇ ve chi co ha hpawˇ uiˍ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a yiˇ uiˍ jaˇ dawˇ chehˇ ve chi a htoꞈ ma le. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ chehˇ ve hk'e le miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le awˬ ceuˬ ceh laˇ maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh cawˬ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Co ha hpawˇ uiˍ la mvuh la-oˬ laˇ k'oˆ leh tehˆ nyi tehˆ g'a tuˬ ve, chaꞈ nyi g'a tuˬ ve chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ce ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ le, G'uiˬsha awˬ hk'aw le teˇ geh bon laˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ peuˬ ve pa taw, nawˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui a shu ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hpehꞈ la tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ htaiꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui hpehꞈ la maˇ g'a. Haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ, venˇbaˆ hpehˇ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te tcuh gaˇ ve nawˬ ve a loˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh te g'a tuˬ awˬ pon, te puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo mui taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yiˇ te puiˉ laˇ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ laˇ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aꞈ ca puiˉ laˇ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ. Ngaˬ hui a shaꞈ hu kuiˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca caˇ g'aꞈ dawˬ chehˇ ve hk'e le, nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ nawˬ ve a loˍ shiˍ taˍ htawˇ, nawˬ paˇ lo laˬ maˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo loꞈ la maˇ g'a. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ hk'aw chehˇ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ yaˇ baˬ law. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve daꞈ jaˇ ve yaꞈ k'aw awˬ ceuˬ k'awꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh nawˬ hk'aw awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la leh, nawˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ jiˇ loꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ ga laˇ ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui puiˉ leh hpehꞈ leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ te tcuh laˇ, nawˬ awˬ bon piˇ laˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui te g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. K'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ chiˇ mvuh taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 282 maˬ peuˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ a yoˬ laˇ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve ha lehˬ dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le k'o, chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.